Selain mesinnya bunyi, ternyata ada yang aneh di mobil ini. Karena puli supercharge-nya ikut berputar terus-menerus, padahal putaran mesin masih idle. Supaya tidak menduga-duga, saya minta tim saya untuk cek DTC dengan scan tools. Aneh kan? Lawang kasus bunyi-bunyi kok suruh cek DTC. Dan ternyata benar, ada DTC magnetic clutch untuk supercharge-nya nyangkut terus. Dah lah, ganti dulu water pump-nya. Loh, kok water pump sih? Ya memang benar, di mobil ini water pump punya dua puli. Puli yang luar terhubung sama putaran mesin, sedangkan puli yang dalam itu ada magnetic clutch-nya buat on off untuk menghubungkan putaran dari mesin ke supercharge. Kalau yang benar harusnya begini. Yang luar berputar, yang dalam berhenti. Itu kalau idle.